Malagip mo pa'y kadi, idi nagpuros kakitarong. Agkin kinibinta ang magmagna, ijay tambak iti taltalong. Kasta unay ti sapana, uray talaan na marbangon. Nag-iimas ti kita na, nagdadakkel unay atarong. Iha! Saan akon ang nagtaktatay, inlutok dagita atarong. Pinunuin no prinito, na inimas tilinambong. Sa mundo siyan apiresan, isawsaw mo iti bagoong. Uray ka lang makatigam, tabusog mo't na palalong. Aniyan nga'y mas natatarong, dagita tarong alinambong. Sa nga kaldero nga inapoy, iti ina maidoron. Magustuak unay taya tidog, japayin maal-alon-on. Gapoy ti kinadakil na, nadungsol na to'y karabukubkon. Iha! Nainimas ka no tay tarong, ket matorta. Ay saan kunakmet taam mo kun itiraman na. Iha! Kaiimasan lata tay tarong, day tay tarong analambong. Kano iso tay nalutong, naglamuyot no isobong. Iha! Aniyan gay mas na tay tarong, day tatarong alinambong. Sa nga kaldero nga inapoy, iti ina maidoron. Magustuak unay taya tidog, japayin maal-alon-on. Gapoy ti kinadakil na, nadugsul na to'y karabukubkon. Aniyang ay mas natatarong, day tatarong alinambong. Sa nga kaldero nga inapoy, iti ina maidoron. Magustuak unay taya tidog, japayin maal-alon-on. Gapoy ti kinadakil na, nadugsul na to'y karabukubkon. Kaimasan tilinambong, ka naglamuyot no isubo. Iha! Thank you. Ni bakit mo asim mabawil, kahit nasawon nagatil da ito yapo. Ni bakit mo adamanin lalaki na, ayagat torong agdudumat papapanan na. Di agtali na di tauneg ti balayo. Kanayon arungwar, mapan makisinsingarak. Ni bakit mo, ket kasla budo-budo, nakagat-gating saan pulos amap-mapnek. Ipakat na lata, ti kinaampiang na. Agduduma, lalaki asur-surutan na. Nanginsan nga aldaw, imalatiw ni bakit mo. Balay ni kumpare, iti ina nagpasyaran. Pati ka aruba, di nan pinakawan. Aw-awagan da,
sausawan ka no ng bayan. Ay ni bakit mo alalakero nakagat-gatel kasla sa bawil kanayong nga agpakudkod agdudumati kayat na gumaramping at talaga sa rampiting kunkunada. Di bakit mo adamanen lalaki na ay agat turong agdudumat papapanan na di agtali na di tauneg ti balayo kanayon arumwar mapan makisinsinara. Ni bakit mo ket kasla budo-budo nakagat-gatel saan pulos amap-mapner ipakat na lata ikinaampiang na agduduma lalaki asur-surutan na nga minsan nga aldaw imalatiw ni bakit mo balay ni kumpare itiin na nagpasiyaran pati ka aruba di nan pinakawan aw-awaganda sausawan ka no ng bayan. Ay ni bakit mo halalakero nakagat-gatel kasla sa bawil kanayong nga agpakudkod agdudumati kayat na gumaramping at talaga sa rampiting kunkunada kanayong nga agpakudkod agdudumati kayat na gumaramping at talaga sa rampiting kunkunada. No lalaki ti agtagibalay. Alright. Di laeng-laengen ti powers ti babae. No trabaho iti balay alisto kami. Mapagigintan mi ti agobra aginaw agluto ken aglaba. Agaw awir ken agdalos iti aglawlaw. Ngumno si kayo alalaki ti agtagibalay. Agtayit-tayek di yun ammo ti una enyo. Kumanod ko di ti ulo maululaw pa yin ti takkiyo. Tumanabutog ipurwa-purwak ng dagiti plato. Iso adiyo tagi basiten iti maobrami. Ta nagrigat meto pa'y gamin ti agtagibi. Sapay lakit ta agungit kayo no awan na imas nga sida enyo. Madamit lata tinaanos alalaki. Di da baybay anti babakit da tultulungan da. Huray pa'y no nabanbanog da maisa parda iti agubra. Iha!
Adamet misis adina ammo tiyak tagibalay. Ngem nagaget ama kichismis iti kaaruba. Mabaybay anay ti anak na nga isut poon ti pagsinaanda. Agagaget ken nagpinatek kayo nga agasawa. Ngem no si kayo alalaki ti agtagibalay. Agtayek-tayek diyon ammo ti una enyo. Kumanod ko iti ulo, maululaw pa yan ti takkiyo. Tumanabutog ipuro-apurowak ng dagiti plato. Ngem no si kayo alalaki ti agtagibalay. Agtayek-tayek diyon ammo ti una enyo. Kumanod ko ti ulo, maululaw pa yan ti takkiyo. Tumanabutog ipuro-apurowak ng dagiti plato. Agagaget ken nagpinateg kayo nga agasawa. Agagaget ken nagpinateg kayo nga agasawa. Marileites, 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 grupo ti Marites. No kaya ti yung nga maamuan kinapudno, agmiyembro kayo ti grupo mi. Us-usto dagiti ipadpadamag mi. Saan kinasalawasaw iti amin barangay ti ili. Adda para sipot mi sa dantumet idanon. Dito'y main office mi. Naragsak dagiti miyembro mi. No adda baro a chismis. Saan da ngagsardeng umang-angot baro adamag. At iwan meti bomboradyo nga makaammo dagiti pasamag. At iwan mini Mike Enriquez no damag ti pagsasaritaan. Marileites, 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 grupo ti Marites. No kaya ti yung nga maamuan kinapudno, agmiyembro kayo ti grupo mi. Us-usto dagiti ipadpadamag mi. Saan kinasalawasaw iti amin barangay ti ili. Adda para sipot mi sa dantumet idanon. Dito'y main office mi. Naragsak dagiti miyembro mi. No adda baro a chismis. Saan da ngagsardeng umang-angot baro adamag. At iwan meti bomboradyo nga makaammo dagiti pasamag. At iwan bini Mike Enriquez no damag ti pagsasaritaan. Daytoy ti grupo ti Marites. Ado dagiti kakadwami. Kinabit ken nagsikog aga-apa. Maamuan ni amin dagita. Maamuan ni amin dagita. Maamuan ni amin dagita. Naimati gargaraw na kaaslaan ni Maria Clara.
Kaslasaan ang makabuong itipinggan ako nada. Iha! Nagpintas si tilangana, nagseksipay ti pamagina, natakning kun kunada, ken nanakman kano isuna. Kaslala a profesional, ti amin atib tingay na, ngem iti dida nga ammo, adadjay uneg iti buyok na. Iha! Pakitang tao kano isuna, nagado ti ilimlimed na, puno unay ama nagpamarang, aging didiken plastik isuna. Aging sisimpet iti sangwanang, guy-guyaban at liklikudang, awan palimera din maamwan, simpet kiteb kaan apiklan, pagparangem man nadalos ka, iso nga aglib-libak ka, nagpintas sa kinruar alang nga, rinuker gayang ti on-uneg na. Kaslala a profesional, di amin atig tignay na, ngem iti dida nga ammo, adadjay uneg ti buyok na. Iha! Pakitang tao kano isuna, nagado ti ilimlimed na, puno unay ama nagpamarang, aging didiken plastik isuna. Aging sisimpet iti sangwanang, guy-guyaban at liklikudang, awan palimera di maamwan, simpet kiteb kaan apiklan, pagparanghen man nadalos ka, iso nga aglib-libak ka, napintas akin ruar alang na, rinuker gayam ti un-uneg na. Aging sisimpet iti sangwanang, guy-guyaban at liklikudang, awan palimeda di maamwan, simpet kiteb kaan apiklan, pagparanghen na nadalos ka, iso nga aglib-libak ka, napintas akin ruar alang nga, rinuker gayam ti un-uneg na. Napintas akin ruar alang nga, rinuker gayam ti un-uneg na. Napintas akin ruar alang nga, rinuker gayam ti aramid na. Thank you. Na outside ka of the kulambo, nagsakit tinakem mo, saan an napagustuhan ti kayat mo, uray lasim makita ulo. Di mo naramanan ti kaimasan, isot ka iimasan aluto, jay langit kanot pakadanunam, no ison ti maramanam. Iparik nam ti pamateg mo, ken ayat mo di ta asawam, tapno di nakatalikodan, ipa ay nagpagkasapulam. Nagsakit tinakem mo, kainis lablab ka ni bakit mo, hagsabsabat takiday mo,
nagatidog pa yun ta subsub mo. Nagsakit tinakem mo, di mo maaklon pa nakapaay mo. Huray kala agpagpagunggan, uminom nagbarbartekan. Nagsakit tinakem mo, nagtadim ta ko silap mo. Di ka pa yan matagtagari, may sawin no dwa a Domingo. Nagmayat ka no tirik na, no sagpaminsan ket agap apa. Tanog kwa ket ay wen na ka, di mula sobraan ta makauma. Ngamay mayat no awan ti apa, tapno ti biyagyo na taltal na. Akin kinaawatan kay adwa, sigurado di kay agsina. Iparik nam ti pamateg mo, ken ayat mo di ta asawam. Tapno di nakatalikudan, ipa ay nagpagkasapulam. Nagsakit tinaken mo, kainis nabnakan ni bakit mo. Agsabsabat takiday mo, nagatidog pa yun ta subsub mo. Nagsakit tinaken mo, di mo maaklon pa nakapaay mo. Huray kalaag pagpagunggan, uminom nagbarbartekan. Nagsakit tinakem mo, nagtadim ta ko silap mo. Di ka pa yan matagtagari, may sawin no dwa a Domingo. Na outside ka of the kulambo, nagsakit tinakem mo. Saan ana pagustuhan ti kayat mo, oray lasim makita ulo. Di mo naramanan ti kaimasan, isot ka iimasan aluto. Jay langit kanot patadanunam, no ison ti maramanam. Nagsakit tinaken mo, kainis nagnakan ni bakit mo. Hagsabsabat takiday mo, nagatidog pa yan ta subsub mo. Nagsakit tinaken mo, di mo maaklon pa nakapaay mo. Uray kala agpagpagunggan, uminom nagbarbartekan. Nagsakit